di hita saluhutna. Mauliate ma tadok tu Tuhanta, ala denggan ni basana do boi hita marpungu di ulaonta na badia dohot na marsahap on. Andorang so manortor hami, amang pargonsi nami, alualuhon ma jo tu Debata Sitolu Sada. Mauliate ma amang. Dung ma dialualuhon ho tu Debata Sitolu Sada, alualuhon ma muse tu situan na torop na pungu dison. Mauliate ma amang. Sianjur Mulambula, Sianjur Mulatompa, na mandompakkon dolok, mandompakkon Tao Toba, parsirangan ni ari, pargogoon ni hosa. Amang pargonsi nami, bahen ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma amang. Marmula ma na uli, marmula ma na denggan. Amang pargonsi nami, di luat tano liat dibahen tu bui ni pasu. Bahen ma jo gondang liatliat, Debata ma mamasumasu. Mauliate ma amang. Alani manortor ma hami sahali nai. Baen damang ma jo Sigutup Sanggul i. adong pandohan nami dohot pangalangka nami na lobi hurang, jumolo hami santabi. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng hita mangolu, diramoti Tuhan, torgis jala horas. Binuan mual tio baen tu panuhatan. Asa baen ma jo gondang sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan.